Ei social media WhatsApp group ibá bair goijjé de hon alar fuala huni beri bazi. Ei WhatsApp group fa bair gorí gorí zedún bura manúic borbad goillói. Ei bibinno group-e group-e, tiyar zobana bura manúic mosolla de zainamaz loiyóre tosbih sóralle fori táito naki no? Iye ehón hodún bura manúic asé diya, keçi kutti nani keñ keñ gorí uçé group-ot, kissú hoiyóre fare. Hotá no buzíle bura bura zin saiyóre, zin 60-70 bosór dóri boiyos ói giyé bair gorí do. Zainamaz de tosbih loiyóre ki nam zani tuáñr ebadot group goi. Ei group gañi gañi bura unor beci adot hóraf ói giyé, bura bura manúic honnún asé sai, ei group bazottú laitta bair gorí di félo. Ei bura buri gun ze ebadot goríbo, millotolla dua goríbo, nati futi ókkol kela háibo, ín na. Ei group gañi gañi, ei group gañi gañi, sóge no dehe, cocma de, cocmar moidde 500 pawar dóre. Hane no fúne, eçe abar ói fúnoni ódin giya baire duwa, iyar fúnon nani, ín hanot golai di ín fúne, hanot bic marer. Bura hoborot dibar thaim, illa bura manúic zun asé, ek házar sói de tabu sama bura uggúa asé, holle ekka bair gorí di félo. Ar uggúa mo foyos Kholil ba tin no fúno fon la hon. Asé ni be? Endilla bura manúic zun asé, bicéc gorí bura ibe. Hotá no buzó, Abu Sama bura uggúa asé de, bair gorí di félo se group bazottú. E bura manúic ín zainamaz loi fori giyé, tarfore group-e, group-e, group ín ki? E WhatsApp company ba alar futala eto ham ken goilló hoi no fari. E mobile uggúa sibi dile indi clip uggúa sibi furut guri raga gura zaga, ere rosi nai, tar nai, kissú nai, abar batas ur dur mare de. E bicéc gorí Abu Sama bura uggúa asé, sódi ere fota, beci gail dibe, ekka bair gorí di félo.